Halo guys, selamat pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di AGM channel yang baru. Kita melanjutkan pekerjaan yang sebelumnya ya. Ini adalah kelanjutannya. Oke Mas Bro, penjelasan perhatikan. Yang pertama ya, ini setelah saya buka starternya ini kan sama bapaknya minta diganti. Oke, ganti starter ini karena ini kondisinya sudah dilas, maka hubungannya sama as starter yang tadi. Jadi pedal starter sama as starter. Karena as starternya ini terpasang, maka pastinya inginnya adalah untuk men-starter kaki ini tadi. Oke. Ya, ini kondisinya sudah dol semua loh, jebol semua. Oke, maka mulai dari pedal starter, as starter ini tadi ya, sama ini satu paket ini tadi. Ini kalau nggak diganti tidak akan bisa nih, pasti lolos. Nggak bisa gigit. Oke, sudah. Nah, ini tutupnya tidak ada. Kalau dilema pisan ini tutupnya tidak ada. Sudah begini saya buka ya. Oke, kemudian ini penjelasan perhatikan. Ini saya puter. Oke, kemudian ini saya buka. Bentar. Sayang. Oke Mas Bro. Ini penguncinya lepas. Oke. Oke, buka. Bentar, kita buka Mas Bro ya. Ringnya ada ya. Kita tarik, kita pegang di sini. No. Lihat ada gramnya. No, gramnya kayak gini. Hampir seperti gramnya emas loh. Ya, kita buka ya ini ya. No. Oke. Pada putul. Nah, ini. No. Terus ini Mas Bro, yang paling lucu Mas Bro. Ini penjelasan perhatikan. Harusnya walaupun ini ada dudukannya, itu tidak boleh ini dikasih baut, tidak boleh. Kalau sampai ini dikasih baut, maka motor ini seperti kuda naikannya keras banget, dak begitu. Karena apa? Karena tidak akan berfungsi di suspensinya di sini, ya, tidak akan berfungsi. Oke, ini karena ini terkunci di sini loh. Dan, Dika masuk ya. Ini Mas Bro, Pak, oh benar, tolong Pak. Ini sampai dorong sini, biar tahu. Iya. Maju terus, lepas, betul, lepas. Nah, oke. Mundur didik. Oh, jangan goyang. Nah, ini Mas Bro tidak bergerak loh. Perhatikan ini tidak bergerak. Oke, sekarang coba ini saya lepas. Oh, ini sudah langsung kerasa loh. Coba goyang Pak. Loh, bergerak kan? Bergerak ini loh. Ini bergerak. Oke, kalau tadi tidak bisa bergerak, mengunci dia. Oke, bisa dipakai Mas Bro ya. Sama Pak matur suwun. Oke, jadi buat pemula ini perhatikan loh. Ini tidak boleh dibaut walaupun dia ada tempatnya. Kalau penjelasan baut pasti akan kunci. Saya juga kurang tahu apa maksudnya pabrik, kenapa dibikin lubang dan dibikin ini. Ya, tapi kalau sampai ini dibaut, maka ini akan kunci Mas Bro. Nah, seharusnya adalah bautnya itu ada di sini. Nah, ini bautnya nggak ada dua-duanya loh. Sama-sama juga nggak ada. Oke, nanti kita kondisikan ya. Oke Mas Bro, jangan perhatikan, itu ada pengunci loh. Penguncinya lepas itu. Ini pengunci lepas loh.
Oke, penguncinya ini lepas. Penyebabnya apa? Mungkin naruhnya ini juga bisa. Nah, naruhnya ini, perhatikan Mas Bro, sini kan ada yang oval, ada yang lengkung begini loh, lengkung. Ini yang tajam, no. Oke, ini naruhnya yang tajam ini taruh di dalam begini, sehingga kalau ada tekanan ke sana dia langsung lepas. Coba ini taruh di sini. Nah, jadi yang tajam ini ngunci, nahan begini. Oke. Sudah sayang. Impact 6 budi loh. Yang kursi mana yang? Ada. Ini sudah on belum? Sudah. Ada loh. Sudah. Oke Mas Bro, olinya sampai diisi kebanyakan loh. Gramnya kayak gini loh. Terus sayang, masih on ya? Oke Mas Bro, penjelasan perhatikan, ini adalah seal yang awalnya. Dimana seal awalnya ini, kalau kita tarik keluar, nah ini bibirnya ini yang satu ini dalam, artinya lebih dalam begini, yang satunya ini keluar. Jadi gigitnya hanya sedikit saja. Oke, ini saya bawakan yang lainnya. No, kedua bibirnya ini gigit, beda kan? Kelihatan sayang ya? Oke, nah bedanya adalah ketebalannya ini ya. Ini tipis, ini tebel. Oke, yang pertama, makanya ini bapaknya mengeluh olinya sering habis ya karena ada kebocoran di sini. Oke, ini sampai dilem-lem loh sama yang awal. Oke, kemudian ini jangan perhatikan. Nah, ini juga mempengaruhi Mas Bro, karena dia goyang begini, ya, mempengaruhi kebocoran. Kenapa? Karena ini ada kerak-kerak di sini loh. Ini kerak loh. Padahal ini tempatnya seal ini tadi, tapi di sini ada keraknya loh. Maka bagaimana? Ini digosok dulu. Goyang kayak gini dah. Iya. Le, lihat kapi le. Iya, pinjam kapi le. Nggak ada sudah wis. Sudah dik. Oke Mas Bro, ini maju mundur biar saya pasang ini dulu ya. Nah caranya masang begini Mas Bro. Panjenengan tadi kan bisa melihat toh bahwa ini tadi kondisinya terlepas. Maka kita cari dulu ya mana yang lancip atau yang kasar ini, mana yang tidak oval ya, yang lancip ini tadi. Ini taruh di luar gini biar menggigit ya. Maka kita cari. Samar. Nah ini luka. Nah ini yang lancip ini.
Yang lancip ini di luar ya. Oke Mas Bro, yang lancip di luar. Sebelum kita masukkan, kita tekan-tekan begini. No. Pelan-pelan ya. Ya dipaksa tapi pelan-pelan. Nah, supaya dia menggigit intinya. No. Oke, sudah itu masuk begini. Kita pakai tang, jangan dipaksa. Nanti kalau terlalu membuka sama saja nanti tidak bisa menggigit. Ya, pelan-pelan. Nah, pelan-pelan sampai masuk. Oke, setelah kena didorong aja. Oke, didorong. Nah, didorong aja ya. Nah, kerasa klik gitu. Oke, Mas Bro, ini sudah tidak bisa masuk loh. Terkunci. Oke lah, ini diganjel sama Dika nih. Ini kita gosok nih. Apa sayang? Iya. Itu deh mabuk. Iya Dik, pokoknya diganti Dik. Oke, ini kita masukkan. Nah, seret kan. Masuknya miring begini Mas Bro ya. Jadi miring supaya dia tidak terlepas tengahnya. Nah, oke. Siapkan pendorongnya. Dik kan bawa palu Dik. Pinjam palu. Palu kecil. Ya. Sudah sayang. Oke, sudah presisi. No. Oke Mas Bro. Ini ada goyangan ya. Kenapa? Karena yang pertama adalah laker di dalam itu sudah parah ya. Kemudian supaya tidak goyang dia butuh 2 laker. Nah, ini baru 1 laker di dalam. Laker yang berikutnya yaitu ada di sini Mas Bro. Nah, oke, maka nanti kalau sudah terpasang dengan ini, dengan laker ini, maka satu paket ada yang megangi begini. Jadi nanti tidak goyang ini. Karena ada yang megang di sini. Kalau begini kondisinya akan goyang. Oke Mas Bro ya. Terus ini nanti ini dikasih baut ya. Nah, siapkan baut nanti di sini. Oke Mas Bro, jangan perhatikan. Nah, paham ya ya? Ya ini loh. Nah, ini jol ini sudah lob apa namanya? Dikit loh. Oke. Nah, manifoldnya. Makanya ini saya ganti karena ini sudah dilem loh. Ada lem-lemannya loh. Pakai lem-leman. Oke, saya ganti. Nah, ini masih utuh ya. Mana tadi ya?
Oke Mas Bro, satu-satu sudah selesai. Lanjut sama ini. Ini kita potong saja ini. Kita potong karena mau ganti ini. Ini juga kelihatan sayang. No. Ya apa ini? Bahaya sekali ya. Oke Mas Bro, ini kalau kita goyang, nah ada goyangannya, ini juga bisa menimbulkan bunyi loh. Oke, nah, nanti kita cek dulu ya seberapa parahnya ya. Iya. Ini Mas Bro loh. No, oplak loh. Ada suara loh, ada suara. Oke. Oh iya, ini suara. Loh, ada suara loh. Mana tadi? Nah. Oke. Dika, nggak tahu puli di sini, Dik. Puli yang tak simpen Ome. Iya. Oh ini ada. Oke Mas Bro, banyak perhatikan. Ini juga bekas ya, tapi ini tidak ada goyangannya. Tidak ada goyangannya, loh, tidak ada. Oke, loh tidak ada. Pak, purun tak paring niki. Artinya mungkin diatur anu ya. Maksudnya ini kan kocak toh, nggak sewu. Oh ini parah, sama kocak ini. Kocaknya kanan kiri Bapak. Bukan begitu kocaknya. Kocaknya itu begini, nggak sewu. Nah, kocaknya itu begini. Oh, itu benar-benar arak-arak gitu. Nah ini nggak ada kocakannya. Oke, pakai ini. Gimana itu tumbas mahal nih, punyanya anu Mio juga ya sih. Tapi ini ganti sile iki. Ganti sile nyeplos soalnya. Dioplos. Iya, dioplos. Oke Mas Bro, masih butuh ya. Ini kita buka, tujuannya adalah untuk mengganti silnya.
sayang. Oke Mas Bro, jadi di sini juga ada penguncinya. Ini penguncinya. Nah, ini harus selalu kita benerkan dulu ya. Gini. Nah, lihat kan? Oke, ini kita masukkan gini. Nah, hati-hati ya, pelan-pelan. Nah, merapat. Oke, nah. Oke Mas Bro, nanti masukannya juga gitu. Penjenengan harus menggunakan logika di mana yang lancip itu taruh di luar. Yang dalam ini kan oval ini. Oh, ini oval ya. Berarti begini menghadapnya. Oke, saya taruh di sini dulu ya. Keluarkan. Nah. Oke Mas Bro, mana yang baru? Stempel biasa Dika. Oke Mas Bro, trik masangnya ya. Ini yang penting masuk dulu saja, yang penting masuk di sana. Oke, jangan ini dipasang dulu. Jadi gini, jangan pernya dibenerkan dulu. Pernya yang penting nempel saja ya. Oke. Dik, pendorong Dik, supaya ini bisa nahan Dik. Ini leh. Iya. Nggak ada leh, sudah nggak ada leh. Sudah. Oke Mas Bro, bawah harus dikasih tahanan supaya ini tidak jatuh ya. Terus ini kok masih kuplik-kuplik tuh. Oh kurang Dik. Kurang. Ya, sudah ayo. Tunggu. Nah, oke. Ini ringnya. Tujuannya ringnya adalah mengamankan siri klipnya ini, ya. Masuk, cari. Nah, ini yang lancip di luar. Masuk. Bukanya ini sedikit saja. Yang penting dia kena. Nah, udah. Dorong. Terus diputar tujuannya untuk memposisikan. Nah itu sudah langsung memposisikan itu. Oke, kalau sudah, mana sininya? Sini yang tadi mana? Tarik dikit. Ayo. Oke Mas Bro. Nah, ini kan sudah kondisi pas toh. Oke. Nah, maka baru penjenengan ngatur ini tadi. Dik, cari kawat Dik. Satu aja. Oke. Bantu Dik. Oke Mas Bro, cari kawat begini, masukkan, ya, dicari noknya ini noknya ini. Oke, tinggal narik begini. Sudah. Oke Mas Bro, ini yang rada membahayakan nih. Kenapa? Karena ini bisa cepot-cepot nanti, karena nggak ada kontrolnya. Nah, oke. Ini Mas Bro, tutupnya nggak ada. Ini kan bisa lompat-lompat nanti. Sekarang mana starternya? Kunci.
pastikan tidak lepas ya. Nah, aman ya? Oke. Mana tadi asnya tadi? Le, dik, cari roller le, bekas-bekas apa nih kono? Oke Mas Bro, ini tadi kondisi oblak ini ya. Oh ini enggak bisa. Dik, carikan baut 10 ya. Baut 10, kemudian tahanan. Baut 10, oh baut, bukan mur itu, baut 10. Carikan baut 10, terus carikan plat ke sini. Ya, apa saja wis kono. Oke Mas Bro, kemudian ini awalnya kan oblak ini toh. Nah, oke oblak, ini sama-sama bekasnya, tapi ini bener. No, tidak oblak. Oke, kemudian ini saya ganti silnya karena terjadi kebocoran. Ini hasilnya bagus kan, doh. Nah. Oke, udah. Coba harus ini. Masih ada ya, aman. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Terus sayang, mundur sayang. Ya, mundur sayang. Sudah Dika? Dika? Ya? Sudah? Ayo, ya sudah wes, sudah kesini ganti acara. Hah? Sudah ganti acaranya sudah. Ayo ganti acara lagi. Belakang le, ambilkan perlu oli gadan le, diisi pakai bahan ban enggak apa. Bawakan stempet. Stempet. Tolong le. Udah wes, bensin bawa sini, bensin sama ya, itu baut bawah itu belum diisi soalnya. Taruh sini. Udah.
Nah, di bawah iki. Sudah. Nah, itu masukkan E100 ya dari belakang ini. Oh, pakai. Pak, buat kuning komplit, Pak. Kosong Mas Bro ya. Kosong. Iya. Ya udah, Pak. Lanjut. Kelihatan sayang ya. Sudah. Oh ini deh, carikan selang ditutup deh. Selang Ya cepetan deh. tutup ya. Selang kecil-kecil itu loh, yang kemarin yang kasihkan kamu juga itu loh. Oh iki deh. Sudah deh. Tinggal cari penutupnya. Oke. Kayak kurang gede itu.
Apa? Lepasan. Bautnya yang tengah nggak ada? Bautnya yang tengah nggak ada? 10. Iya. Bantu nahan. Melayu ini. Sudah? Udah. Tang potong. Oh, karter sudah. BBM sudah masuk. Ini. Sudah diisi oli ya? Bensin, ngecek bensin. Pegangi. Lagi, hidupin. Udah, nggak usah lagi. Alah. Keluar lagi itu, Ucul, keluar lagi itu.
Dek, kok mendekat dia ya, Dek? Kok mendekat di sini nanti kena ada apa-apa loh. Ini Dik, pegang Dik. Masukkan. Ya. Sayang, sayang, sayang. Hei. Oke Mas Bro. Jadi ini penyebabnya yang lepas ini, penyelam perhatikan ini ya. Ini sudah pernah dirubah loh. Jadi kelihatan sayang ya. Kelihatan ya, pernah dirubah. Nah, kalau kita dari samping ini nekuknya kurang loh. Kelihatan sayang? Kelihatan sayang? Oke Mas Bro, ini hasil akhirnya ya. Kita hidupin dulu, kita kontak on sudah. Oke, kemudian kalau panjenengan mengalami karburator itu jeblus itu intinya ada udara yang nyelonong, intinya begitu ya. Letak permasalahannya banyak, pokoknya intinya udara yang nyelonong. Oke, nah kemudian panjenengan perhatikan ini. Sekrup udara ini ya, ini saya kasih lem karena saya takut ada kebocoran ya. Kalau misalnya panjenengan mengalami jeblok itu, mana? Yang pertama, saya matikan dulu. Pastikan karburator itu lubangnya apa namanya? Lubangnya butterfly ya, koinnya itu pastikan dia pada saat menutup itu bisa rapat. Ya, pada saat ditutup rapat bisa rapat. Jadi tidak ada kebocoran. Nah, itu yang pertama dasarnya. Yang kedua, panjenengan setel dari sekrup udara ini ya. Itu Anda putar, tidak usah menggunakan ukuran mundur terus pelan-pelan sampai jeblok-jebloknya hilang. Oke, kemudian pastikan ini Mas Bro. Nah, apa namanya ini membran ini tadi, pastikan membran ini tidak ada kebocoran. Ya, intinya adalah kalau panjenengan karburatornya mengalami jeblok gitu, ada batu-batunya, itu ada udara yang nyelonong di luar kontrol gitu aja intinya ya. Oke, nah ini buktinya sudah enak. Oke, sudah stabil, digas sekarang. Oke, soal suaranya sini
Ya, kalau tadi suaranya tidak karu-karuan karena dari sini juga sekarang sudah halus ya. Ini yang cetik-cetik ada di sini. Ya, cetik-cetik ada di sini ya. Karena di sini ada sebagian pelatoknya klep tidak diganti. Oke, knokernya sudah diganti. Oke, itu ngasepnya lain kali nanti bakal diperbaiki ya. Untuk sementara tidak apa-apa. Oke Mas Bro, soal ngasep itu walaupun penjenengan pakai tahun-tahunan tidak masalah. Yang penting penjenengan sadar bahwa motor penjenengan ngasep. Kalau motor penjenengan ngasep berarti olinya berkurang. Ya, maka adik sayang, maka penjenengan jaga oli itu supaya tidak habis, intinya begitu. Oke Mas Bro ya. Oke, terima kasih kepada saudara-saudaraku yang telah subscribe, like, comment, and share video-video saya. Terima kasih kepada masnya ini yang jauh-jauh dari Tanggul ya, sampai 2 kali ke sini. Ya alhamdulillah udah ketemu. Berharap motornya sembuh dan harapan saya juga motor ini sembuh. Oke Mas Bro ya. Oke, jangan lupa selalu nyalakan tombol lonceng agar panjenengan tidak ketinggalan dari video AGM terbaru. Oke, biarpun sedikit semoga bermanfaat. Cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam dari kami AGM Channel.